Akashvani Kohima sungbinyu nzamyo rhiro binzan sora tiso. Nthuku jolo ino hunhiro tep le seshidi. Keritho jolo kong kansanda. Chümoukedima ki phuhanyu genyu North East State Commissioner kehun keri tsingyo bino. Agricultural Technology Management Agency Peren District le jelukinyu Kisan Mela rhulo. Lo Directorate of Information and Public Relations le Skill Upgradation Training thyo Public Sector Communication thyo nsoshe jolo aphi seshidi. Ndu Chümoukedima District nyu phuhanyu genyu North East State Commissioners kehun keri tsingyo bino. Right of Persons with Disabilities RPWD Act chenye ho tsaro tsaro Act NE lo vrünyu thenzang lo nrang genyu lo jolo pe ketsü thoren thunso tho lo kankhen dan shi ntsang lo nrang kerchang kongka kehun gyo shushe. State sorkari le RPWD Act thenzang lo lotho tsong khipe phuhanyu tsütio rachün tong kebin Department of Social Welfare Nagaland Advisor Wangpang Konyak le zoshibinyo. Kehun hinyu bion lo rü commissioners adane kerhon Act nyu tavre zang ketsini tho wa kanyen lo mulo kefro tsong lo thoren dan tholo kwa State Commissioner for Persons with Disability Detheno Nakhro le zoshibin. Assam, Sikkim, Meghalaya lo Tripura nyu officials adane rhiro kehunka bino. Agricultural Technology Management Agency, ATMA, Peren District, Nagaland ne ndu ATMA Project Director lo District Fisheries and Aquatic Resources Office Jalukie Peren nyu Kisan Mela thelo lo ketsünyu tilong rang genyu technological thakasha khipe ketishe lo KVK ka Agri and Allied Department experts lo scientists dang ling tsong khinshe shenrang kerchang kongka ATMA Peren ne lo ketsünyu fair hiro freshebin. Production thun so shenrang genyu lo ketsü tsong dinzin rachün ntsung rhigawa thushe molo kefre lo technical expert dang kerachün ko samolo kefre Peren Deputy Commissioner lo Governing Board Chairman thekebinge Vinit Kumar le zoshibin. Deputy Commissioner le ATMA Peren District Magazine, ATMA Activities at a Glimpse le süko khinsheshe. Rhiro kehunka thatsi lo raka ye tsarere pe self help groups lo food security groups pezidang tseshe. District Public Relations Officers, Assistant Public Relations Officers lo Information Assistants dangenyu Directorate of Information and Public Relations, DIPR le ndu DIPR Kohima ka jonghu skill upgradation training freshe. Officers adano anyugun bin zangyo shalo lo wangkho kelu kebin hinyu kehi kechacha kethe the tilong ranggenyu anyugun thakasha ketsini lolo tseo IPR Director Zevenyo Thenyo le thukhun shibin. Sorkari kedanyu methe kebin honse sorkari suntheo kezogyo the shemolo kefre tsü rachembino tseo Director le zosinshe. Department kedanyu dangka wa kethani kethe thole molo kefre IPR Additional Director KV Zanyo le zoshibin. Nyupe sho lotho kethe lo department zong kewan shabi molo kefre KV Zayano le zosinshe. Public sectors officers dangenyu media relations lo work ethics genbion sorkari kedanyu metheo ntho lo nkhu thezang lo lo avredan nzang kewa theshe molo kefre Regional News Unit Akashvani Kohima ka News Editor Asonyo le zoshe. Trainees dano deadline report rachembin lo atho rango thatho theshilo tseo Asonyo le tsin shebin. Süda genyu lotho thyu kewa thyu shü lo ntsenjün sa tse sorkari rhiro lo thor henden thyu kewa thyu shü nran genyu participants den tha kesha lo ayo thyu nso shütio training ka ndebin. Akashvani Kohima sunbinyu jolo kedasha nülo bin. Lu haune News on Air app lo AIR News Kohima YouTube channel ka metse jolo kedasha igyo nülo wa. Central Nagaland Women's Association lo Central Nagaland Students Association ne UPSC exam ka wa kolonyu Tolino Chishi All India Rank 035 lo Imseren-la Longkumer All India Rank 634 hu karhu kehung theshe. Ndu Dimapur nyu karhu kehung ka Food and Civil Services Advisor KT Sukhalu le ashe kerhan jolo pe wa kolo hu nsin shi lo auno tha tho thyu kegu nyu ntsen ji lo lo tseo thyu kehung shibin. Wa lo nyu lo tha me ye nkhino kemo hon tse salo no ahin thyo tha tho thyu shi lo tseo advisor le thyu kehung shibin. UPSC exam ka wa kolo kenjen rala Tolino Chishi lo Imseren-la Longkumer hu le au rala ko zo kenjen she. Chozuba jila hinsin ka kebin ka khwang lesika ratsen lo ha kethenyu aphuno June shejong me keti plastic terhu khipe akacha thyo kakwe ntselo tseo Additional Deputy Commissioner cum Administrator Chozuba Town Council CTC le tasha shibin. Urban Development Department Swachh Bharat Mission Urban tsong ketsin nzong ketasha higyo khi shibin. June shejong me genro CTC le plastic terhu pfela lo nhang genyu temi aphu nko sa tse azo ho keshe thenzen shilo tseo administrator le hi shibin. June shejong re kehung chue nü Dr. Imkongliba Ao Hall, Raj Bhavan Kohima ka HSLC lo HSSLC examinations ka tsong kechacha nyu toppers, rank holders lo MIL lo skill subjects achievers hu kolo nyu genyu Governor's Award felicitation rhiro kehung thütia binyo. Toppers, rank holders lo Governor's Award hu kolo nyu aphuno rhiro kehung nyu bin shilo tseo Nagaland Board of School Education ne ko shibinyo. Toppers lo rank holders den head of institutions den kono kehung ka bin shilo tseo ko shibin. Ai nthiu wone binje ketakhi kela kongka mapa pfenyu ko shima kela tasha shibinyo. Governor Secretariat ki ni shenrang kongka June shejong 7 khajü tegi kenshen ka vümhu de lesika nyu rülo ko wazang confirmed list khipe nagaboard@gmail.com nyu ni shila molo ko shü NBSE le tasha shibin. Koko shi temi aphuno lo nü tegi 15 ada ka abin tilao tegi 15 henzi pfunche ka dun tina lo tseo hi shibinyo. Lo lesika sünyu no lesika uniform pfülo lo tseo tsingzen shibinyo. Kenkhin thu jolo kong kentsenden. Chumukedima ki phuha nyu genyu North East State Commissioner kehung keri tsinbino. Agricultural Technology Management Agency Peren District le Jalukie nyu Kisan Mela shilo. Lo Directorate of Information and Public Relations le Skill Upgradation Training thyo Public Sector Communication thün soshe nthu sha kolo jolo le tsikati. Ntsoka ya tsülo hakune mahalo mak lo alo ale shibon le rong shi nuloti.